Mi ta laat pa kushiná i si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot away, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station i risibí bo kuminda fresku! Nunca bo ta sa servicio ta asina lihé. Gloriaeats dot away, hasiendo bo bida mas fácil! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Ami ta djaweps 21 di september, ami ta Jennery Dirks. Bon nochi, ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia, Minister di Husticia a presenta na Parlamento awe cu un dossier cu ta contene e procedura di adkiri un helicopter, tambe historia di persona cu a haci e acuerdo y verificacion di parti di compania cu a provee e helicopter. Ademas, Awe ta observa e Dia Mundial di Alzheimer. Fundacion Alzheimer Aruba ta sigui concientisa e comunidad di Aruba riba e malesa aki, pasobra nunca ta demasiado trempan y nunca ta demasiado lat. Tambe, mama cu dolor na su curason ta implora comunidad di Aruba pa yud'é busca su yu muher cu tin varios dia perdi. Autoridadnan tambe ta yudando den e buskeda. I den internashonal, mas ku 2000 migrante a krusa e frontera entre Mexico i Texas den ménos di un luna. Texas ta den estado di emergensia. I nos a kumsa mesora ku e promé informe. Awe Minister Rocco Chong a presentá na un reunion di Parlamento pa asina aki brinda informashon ariba e proyekto di helikòpter. Un total di diestres dokumento a wòrdu entregá na Parlamento pa asina aki den tur transparensia mustra eksaktamente kon ful e proseso a enkaminá. Nos di Telenoticia tabata presente pafó di Parlamento di Aruba na unda Minister Rocco Chong ta aklariá e motibo pa presentá na Parlamento di Aruba awe. Ademas, su persona ta reakshoná ariba e remarkenan ku parlamentario Dowers tabata tin den reunion di Parlamento. Ta asina ku e doshé aki ta konsistí di tres parti, si mi por yam'é asina. E promé parti ta ful e proseso for di inisio pa yega na un helikòpter, dus no a duna mas di diestres dokumento pa den tur transparensia por mustra eksaktamente kon ful e proseso aki a enkaminá. E di dos fase un rato tabata na fin di binti 21, komienso di binti 22, pasobra n'e momento ei kaba tabata tin sierto informashonnan ta sirkulá i segun e kontrato nos a puntra e kompania n'e momento ei pa prueba ku nan ta in good standing, pasobra esei ta un di e rekesitonan den e kontrato i nos a risibí tur e dokumentashon en kuestion for di nan n'e momento ei, den kual tambe nan a mustra ku e persona na kual ta wòrdu referí awor aki den prensa ku lo a entregá su mes, no ta forma parti di e kompania, nunka no ta ta doño i no ta akshonista. Esei ta fase dos i fase tres un ratu ta e awor aki, loke a kaba di bin sirkulá awor aki den media. Ta asina ku diesnuebe di desèmber atrobe mi persona a manda un karta pa e representante di e kompania kinan na Aruba, señor Gomez, i e a kontestá nos dia 20, den kual atrobe nan a proveé tur dokumentashon, e dokumentashonnan di mas resien, den kual ta prueba ku e papelnan di buena kondukta, e papelnan di fiskalia, e papel, un bes mas e registro pa loke ta e di Kamara di Komersio, pa loke ta e akshonistanan i e doñonan di e kompania. Dus mi a ricibi basta pregunta tambe, tin tres pregunta cu mi lo mester bring back pa provee na Parlamento, tin djaber cu contractnan di 2014 pa loke ta trata helicopter y e suma exacto un rato di kico tur a wordo paga. Apesar cu e contract a wordo poni na disponibilidad di Parlamento, e MB tambe, pero tot a tin echt e pregunta un rato cuanto ora exactamente e helicopter a bula, kico a wordo paga, dus esey ta Informashon ku mi lo mester haña di Departamento di Finansas i nos lo bai perkurá pa Parlamento haña e informashon aki. Mi ta wak bèk riba un reunion informativo aki aya ta tin par di komentario sin base di Parlamentario Dowers. Mi mester bisa mi no sa kiko e ta referí na dje pasobra pa ta honesto mi no a wak señor Dowers ni wak den tur e dokumentashonnan adishonal riba e tópiko aki entre otro mi ta kòrda e tempu ei den Parlamento den e Komishon di Hustisia. Nos a reuni mas di ocho biaha, entre otro riba e topico aki. Señor Dowers no a bin na ningun di e reunionnan ey. Awe, kinan bo por wak e mapnan, nos a pone mas di 30 documento na disponibilidad di Parlamento, Dowers no a lesa yun. Dus mi no ta comprende kico Dowers ta referi na dje, pa ta honesto. Mi kier reacciona riba algo otro tambe cu mi a scucha bisa den prensa, cu e cifranan di criminalidad loke nos a presenta ta manipula. Y mi ta esey hopi lamentable, pasobra na final di dia bo no ta ataca ami como mandatario, pasobra e cifranan aki mi a ricibi di cuerpo policial. Ken bo ta atacando un organisacion y bo ta purba di atacha e credibilidad di e organisacion, pasobra no ta minister di, minister a presenta e cifranan di cuerpo policial. Dus mi no ta comprende señor Dowers, el a stop e camaranan, el a stop, sorry, e helicopter na 2014, el a destrui tur e radarnan, e camera project cu e tawata encarga cune a tawata un fracaso total, nos tur ta corda con esey a bay. Ke mi no ta comprende kico ta señor Dowers su dolo, pero e mester ta djis contento cu awor aki e ta ripara cu e helicopter ta ey bek, radarnan ta funciona manera debe ser, camaranan ta wordo poni rond di Aruba y criminalidad ta bahando. Dus mi ta kere señor Dowers tin un dolo bieu y p'esey e ta haci cierto remarkenan den prensa. 21 di september ta Dia Mundial di Alzheimer, un di e enfermedadnan cu su causa principal ta morto of discapacidad. Un den cada adulto mayor lo fayece di Alzheimer of un of otro forma di demencia. E ta afecta mas cu 55 miyon persona rond mundo, mas cu cancer di pecho y cancer di prostat combina. E dia aki ta principalmente pa crea concientisacion riba e malesa cu ta impacta pashentnan, famia y esnan cu ta cuida e pashentnan. E malesa di Alzheimer ta progresivo y no tin cura p'e. Sin embargo, ta existi terapianan cu por alivia e sintomanan si acaso detecta e malesa na tempo. E ta cuminsa mas tanto cu perdida di memoria cu eventualmente lo empeora na caminda. Esey segun expertonan cu ta studia Alzheimer pa hopi aña caba. Ta identifica Dia Mundial di Alzheimer cu un cinta of armband biña. Na Aruba, Fundacion Alzheimer Aruba ta cumpli 20 aña informando e comunidad riba e malesa aki, como tambe duna e mihor consehonan na famia con pa enfrenta un ser keri cu tin Alzheimer. Pa mas informacion riba actividadnan cu Fundacion Alzheimer Aruba ta organisa en conexion cu Dia Mundial di Alzheimer, por bishita e pagina di Facebook pa e fecha y ora di cada actividad. Y den otro noticia, durante un evento organisa pa Fundacion Registracion di Companianan di Construccion, a elabora riba e importancia pa combati economia informal. RCC tin como mision pa crea un network di companianan safe, husto y responsabel den e sector di construccion na Aruba. I'm deeply honored to stand here before you to discuss a transformative and pivotal topic, the transformation of our informal economy, particularly within the construction sector. This event, organized by the Registracion di Compania di Construccion Foundation, marks a remarkable moment in the history of an organization that embodies our vision for a safe, fair, and responsible construction sector in Aruba. The data reveals that a significant portion of economic activities in our nation, equivalent to approximately 20% of our GDP, operates in the shadows, outside the formal regulatory framework. Factors such as limited access to formal job opportunities, regulatory complexities, and economic necessity have all contributed to the growth of the shadow economy. The path to formalizing the shadow economy is not an easy one, but it is a journey that our government has embarked upon with unwavering determination. We recognize that formalization is not just a goal, it is a necessity for the well-being of our nation. For too long, the informal construction sector has presented challenges, ranging from safety concerns and subpar quality to limited consumer protection. These challenges not only undermine the integrity of our construction industry, but also pose risks to well-being of our citizens. The formalization of the construction sector will ripple through our economy. It will generate jobs, boost government revenue, and accelerate infrastructure development, aligning with our broader economic objectives. And moreover, it will provide consumers with the assurance of safety and quality while fostering a competitive and ethical business environment. Y televidente, ora nos bolbe RGC activa ta na Aruba actualmente pa un sesion di auditoria pa asina AZV por haci e mihor escogencia na momento di manda un pashent Colombia pa tratamento medico. Y tambe Danila Rincones ta implora comunidad pa yud'e busca su yu Ishma Werleman cu tin varios dia perdi. Nos ta bek aki un rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo pa konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seita. Y nos ta topa otro siman akinan na Tele Aruba. Hi, mi nomber ta Paloma Osorio. Mi ta presenta e programa Mentalidad Efectivo. Awe mi ke invita bo pa follow nos programa riba YouTube y Facebook di Tele Aruba. Pa sesenta aña e kurason di televishon a bati serka nos. Tras di e trayekto inkreibel aki semper tabatin e hendenan. Ku e kompromiso pa krea kontenido i informá. Esaki ta e individuonan pashoná ka bini ta trese e dedikashon, e seriedat, e storianan, e humor i e momentonan inolvidabel. Tras di kada kámara, tras di kada kòmpiuter, kada transmishon, kada idea, kada plan kreativo. Nan ta e forsa ku ta impulsá e kanal i loke ta alimentá nos éksito. Mas ku nan dedikashon i ekspertisio, hunto ta forma un tim poderoso ku ta kumpli ku e vishon di presentá eksperiensianan i kontenido di kalidat. Nos profundo gratitut na tur nos empleadonan ku ta hasi muchu mas ku únikamente entretené bo. Hende inkreibel ku a duna forma na e historia di televishon na Aruba. Un saludo na tur ku a konstruí nos pasado, nos presente i ku lo sigui inspirá nos pa futuro ku pashon, talento i inovashon. Arthur Dowers ta toca e tema di helicopter, cu por cierto a hala hopi atencion ultimamente. E parlamentario ta di opinion cu un suma asina grandi pa un helicopter no ta e decision corecto. Cu e placa ey lo por a haci diferente otro cos pa e desaroyo di Aruba su area di seguridad, parlamentario Dowers ta splica. Mi helicopter aki a costa bosnan aki rato dies miyon florin, pero hendenan aki no por a nombra ni un polis pa haci trabou di bringa criminalidad na Aruba. Helicopter no ta soluciona crimen, loke ta soluciona crimen ta polis. E tempo cu mi a bini den gobierno mi a haya un cuerpo policial completamente demoralisa, e ta bayendo den mesun direccion trobe awor akinan. Mi a pone mas cu doshen polis na trabou y e polisnan ey ta esunnan cu ta trahando awendia pa percura pa por reduci crimen y pa preveni y pa bringa ora cu tin crimen. M'a haya situacionnan completamente fo'i control na e pais akinan y hopi cos a wordo haci. Atraco tin por ehempel cu a wordo versterk y cu ta atacando e atracadornan pisa. Mi ta acorda e tempo cu hasta ta tin hendenan liga na gobierno aki cu ta mes ta manda haci atraco. Pero ok, esey no sa, esey ta parti di historia, pero en todo caso a bringa nan, a aumenta cierto castigonan pa nan, a aumenta castigo pa arma e tempo aya, a detene mayoria di nan y ora bo bay mira den literatura lo bo mira e bringamento di crimen, no e castigo zozeer, pero e bringamento, efectividad di bo cuerpo policial pa para, pa. bringa crimen y pa percura pa nan wordo kita for di circulacion, esey ta loke ta reduci crimen, esey ta acto preventivo. Ningun helicopter cu ta bula un ora pa dia y cu ta costa 10 miyon florin. 10 miyon florin tira afo, bo tin un cuerpo policial ta desangrando, e cuerpo di brandweer aki nan ta desangra, bo awor na mester cende nan truck nan cu pif paf, pasobra cu no tin cen, pero tin cen si pa duna. E helicopter scondi bou, helicopter cu ta para den fresco, seca nos oranan largo, helicopter pa mi no tabata para den nos luga, nos tin cu paga pa aki den, nos tin cu paga pa cuida, anto esaki add up, bo ta mira cu ta yega y pasa 10 miyon di bisa nan, anto e gobernantenan aki tin curashi, pudor di mi pa for bisa bo tende y nos ta orguyoso e cos di mas deal di mas miho cu nos a hasi ta e deal aki cu narcotraficante. Y na e momentonan aki, organo ehecutivo di AZV ta den fase final di proceso di destaho pa contrata hospital na Colombia pa tratamento di pashent cu no por ricibi cuido mas avansa aki na Aruba. Den cuadro cu esaki, recientemente, AZV a ricibi bishita di compania RGC Activa, cu ta duna AZV ya pa 5 aña caba e servicio di audit di facturacion. Director di AZV, Edwin Jacobs, ta splica mas tocante e proceso di facturacion di pashent cu ta bay ricibi cuido na Colombia, como tambe di bishita di aki na Aruba. Ademas, señor German Fernandez di RGC Activa ta elabora tambe e servicio cu e compania ta ofrece na Aruba. Na momento cu un pashent di AZV no paga un tratamento na Aruba, e tambe ta manda afo y por lo general nos pais cu nos ta manda nos pashent ta Colombia. Anto, ora cu e bay tambe cu carta di garantia di AZV cu ta describi ki tratamento e tin cu ricibi y tin fecha tambe cu e carta di garantia ta valido. Na momento cu mester di mas tempo, e hospital tin cu pidi aprobacion di AZV. Na momento cu haci un test cu no ta cuadra den cuadro di malesa, tin cu pidi aprobacion di AZV pa esaki. So, tin un proceso di aprobacion cu tin cu tuma luga di AZV pa e tratamento di e pashent na Colombia. Na momento cu e tratamento culmina y e pashent regresa Aruba, e momento ey e facturacion di hospital ta tuma luga pa e pashent aki nan. E factura no ta bin di biaha AZV. E factura tambe prome na nos auditor cu ta RGC. Na RGC, nos ta cuminsando controla si e persona cu cual ta cobra pe realmente ta un asegurado di AZV, si e cirugia of e tratamento cu a ricibi na clinica of hospital ta un servicio cu AZV tin un contrato pe, y e suma cu ta cobra pa wak si ta conforme e cual nos a palabra den contrato cu e compania. Despues tambe mas den e tratamento mes, anto wak si un si fecha ta cuadra cu e fecha cu tin aprobacion pe. Si tin un tratamento tuma luga, of un test tuma luga den un periodo cu no tin un aprobacion pe, e parti ey ta wordo rechasa, nos no ta paga, ta back na e hospital. Asina bo tin un control ta tuma luga. Na momento cu tin cos cu no ta cuadra, e RGC ta rechasa esaki, nan ta manda back pa e clinica, e clinica ta responsabilisa of ta acepta cu esaki no, mi no ta, mi ta acepta cu mi no ta paga esaki. Na momento cu RGC bisa no, e facturacion aki ta completo y ta corecto conforme e contrato cu nos tin, e momento ey ta manda pa departamento di declaracion di AZV, anto e proceso di pago ta sigui. RGC Activa es una compañía dedicada a brindar soluciones con enfoque tecnológico para atender todas las cuentas médicas de empresas que comercializan este tipo de servicio en Colombia. Tenemos presencia internacional aquí en Aruba a través de AZV y en Ecuador a través del SPAT. Básicamente, lo que hacemos nosotros es una auditoría a todas las cuentas médicas que le cobran a nuestros clientes, determinando la pertinencia en el pago o no pago de los servicios que se encuentran allí consignados y facturados. Nosotros tenemos con AZV una relación de más o menos 5 años y esperamos firmar un nuevo convenio a partir del 1 de enero del 2024 por aproximadamente 3 o 4 años. Por parte de nosotros, como lo hemos esbozado aquí en nuestra visita, hemos ahorrado a AZV el 2,2% de toda la facturación a través de la auditoría que estamos haciendo a todas las facturas que le son radicadas a AZV. Y esperamos con unos nuevos servicios que estamos implementando incrementar ese porcentaje y monitorear también la satisfacción de sus ah, usuarios o sus eh, pacientes que son remitidos a, a Colombia. Awe den oranan di mainta tuma lugar un conferencia di prensa di un caso lamentabel. Esaki ta trata di un caso di un persona perdi cu nomber Ishma Werleman. Mama di Ishma, esta Danila Rincones a bin dilanti cu e conferencia di prensa pa asina aki pidi ayudo na henter comunidad di Aruba pa yuda cu cualkier informacion cu por tin di Ishma Werleman. Señor Rincones ta amplia den detaye tocante e caso aki. Mi ta pidiendo pa Ishma Carlin Werleman, el a sali for di Fundacion Nuevo Ori 50, el a bisa cu e ta bay bek cerca su casa. Na e momento cu mi a yega, el a bando, e ta canando, e ta bandona pa bay den e hanchi. Nos a dal buelta pa pasa pa bay busquele. E por a haya un lef, pasobra e tata tin un saco di cuminda den su man. E no por a yega asina facil. El a haya un lef. Nos a keda busquele, busquele, busquele. Nos a confirma que el a yega na su casa. E tabata djaranson mainta. Despues, djaweps anochi, shetor i mei, e kasá ta yama mi bisa mi si mi sa algu di mi yu. M'a bis'el, pero Amar, anos ta yam'é Amar, Amar, abo ta esun ku a tum'el djaranson i awor bo ta bin bisa mi si mi sa algu di mi yu. Mi yu a keda ku bo, anto bo a bisa mi si mi sa di mi yu. Ami no sa nada di mi yu. El a bisa mi ku el a manda Mi yu bek fundacion n'e momento einan kel a manda mi yu djaweps Diodo sorry mei niun hende ni ami ni e no sa mas di parandero di mi yu ke men mi ta pidi pueblo si acaso nan mira Ishma Carlin den bisidario comunica cu shen of yama mi na seis seis cuarenta seis cuarenta i uno binti kuater binti seis i seis trinta seis nuebe Dieskuater, Mi no sa nada di mi parandero di mi yu, unda e ta, kiko a pas'el, ken por tin'el skondí. Mi ta bolbe pidi atrobe outorisacion si acaso e por ta skondí pa e persona ku por tin'é, entregu'el na polis òf na kualkier pòstnan ku ta na warda di polis Santa Cruz, San Nicolas, Playa, Nort. Ora nos bolbe, huntu ku Optimus Prime i Bubble Bee, promotornan a presentá loke ta bai ta e programa di Spinfest 2023. Ademas, fada a presentá un adelanto di dokumentario pa e di sinku temporada, kaminda personanan ta konta di nan eksperensia traumátiko. Nos ta bèk mesora. September, Mundo henter ta aksentuá e Sustainable Development Goals, djeshete meta establesí dor di Nashonnan Uní ku e meta prinsipal di Leave No One Behind, entre otro, kaba ku pobresa i hamber, perkurá pa enseñansa di kalidat, redusí desigualdat i perkurá pa trabou digno. Ningun, pero ningun hende por keda atras, den ningun sentido. E Sustainable Development Goals ta un plan di akshon buskando un balansa entre e dimenshonnan ekonómiko, sosial i medioambiental. I bo desishonnan ta konta. Por ehèmpel, planta un mata, redusí uso di plástiko, respetá e diferensia di tur hende i duna un man na esnan den nesesidat. Huntu nos por hasi un diferensia. Uni bo mes na e kousa pa logra e Sustainable Development Goals i kontribuí na un mihó isla i un mihó mundu. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. The vibrant and inviting aromas of tropical fruits are captured in Beep Mango Papaya Air Freshener. Indulge your senses in this bold, fruity fragrance from Beep for a happy, healthy home. Den un konferensia di prensa Fada a anunsiá e teaser di e dokumentario Season 5 kaminda personanan di Aruba ta konta mas di loke ku nan a eksperensiá den un evento traumátiko Rulian Arends, trahador preventivo di fada, ta elaborá riba e fecha dia ku esaki lo estrená riba tur media di prensa na Aruba. E aña aki nos tin tres persona ku tabata dispuesto pa konta nan storia, pa konta nan realidat di kiko nan a pasa aden òf por ta loke ainda nan ta pasando aden. E aña aki nos tin un storia enfokando riba loke ta adikshon, Kiko ta e faktornan ku a kousa esaki ku a pone e persona aki usa supstansia pa e por deal ku loke ku tabata pasando ku nele? Nos tin un persona ku ta bai konta e parti di salud mental, kon tur esaki a bin dilanti, kiko ta e faktornan di riesgo. I nos ta bai tin un persona ku ta bai konta kiko a pasa kuné algun aña atras ora ku e tabata na kaminda pa trabou. Kon un persona bou influensia di alkohòl a aksidentá den dje frontal, anto e ta bai konta kon te dia di awe ainda e ta pasando den duro dor di e aksident aki. E tres personanan aki, Jamie Barreño, Patrick Priest i tambe señor Antonio Quant huntu ku su kerida esposa, tabata willing pa e aña aki konta nan storia pa por yuda komunidat. Nos tin di bisa storianan hopi impaktante. Kada un ku un mensahe hopi fuerte tambe na final. Nos ta enkurashá tur hende pa tin e sintonia pa loke ku ta e produkshonnan aki. Awe nos ta saka e promé trailer di e promé dokumentario ku ta bai air. E ta bai ta un bes pa siman. E fechanan ta bai ta 26 di sèptèmber, 3 di òktober i 10 di òktober. Pa nuebor di anochi. Nos tin mayoria, kasi tur e plataformanan ku tur aña ta koperá i ta sostené loke ku ta dokumentario basá riba bida real. Nos tin Tele Aruba, Viral 297, Mas Noticia, Aruba Native, E Arubiano News, 24 Ora, Bo Informadó i Diario TV ku ta bai pasa esaki riba e fecha menshoná pa nuebor di anochi. Nos ke gradisí señora Elsa Krosendijk ku a forma parti di e produkshon e aña aki. Sin laga afó e producer di dokumentario ku ta señor Dani Cruz pa tur e pasensha tambe ku e tim di fada. I sin lubidá e tres persona aki ku ta konta un storia. E no ta fásil pa bo sali i konta tur hende kiko bo a pasa den, pero nan ta hasiel na un meta final pa nan por yuda esnan ku tin mester di djele. Un biaha mas nos ta pidi e sintonia pa loke ku ta dokumentario basá riba bida real. Atrobe un di e kampañanan mas grandi i mas sperá durante e aña pa loke ku ta Fundashon Anti Droga Aruba. Promé episodio ta otro siman, 26 di sèptèmber, pa nuebe or di anochi. Den un conferencia di prensa, Jonathan Tromp y Virgil Henriquez di Spinfest Aruba ta elabora riba e evento cu lo tuma lugar dia 14 y 15 di october binidero. Evento aki lo tin traimento di auto y varios persona internacional cu ta haci esaki lo bini Aruba pa duna un show na e pueblo di Aruba. Jonathan y Virgil ta elabora mas riba evento aki. Spinfest Aruba lo bai tuma lugá dia djasabra 14 di òktober i 15, djadumingu 15 di òktober na e pista di Palo Marga. Pa ku e evento aki nos ta bai tin komo e main event e tan famoso Ken Catra ku su team i tambe Lady Lames, mi sa si mi ta pronostik'é bon, pero Lady Lames ku ta un mucha muhé masha popular tambe den e mundu di spin ku lo bai bin Aruba for di South Africa. Tambe nos lo bai tin Stunter Djestres ku ta un professional, un world champion ku lo bai delitá su stuntnan ku su motorcycle ku lo bai ta presente aki tambe na Aruba i e Stunter Djestres ta bin for di Poland. Mi ta kere Virgil lo bai papia mas over di e e kontenido di e evento, pero tambe nos ta bai tin e local driftersnan, local driftersnan ku lo bai hasi un kompetensia e dia ei i kual ku e muchanan lokal, e driversnan lokal lo bai kompetí kontra otro. Mane John a kabi bisa, e ta bai ta un magno evento ku nos ta bringando hopi tempu kaba preparando. Manera el a menshoná, Ken Catra ta un kampion mundial. Nan ta e kampion di e Red Bull event ku nan a organisá ku tabata yama Imoto i te ainda no ta tin nuende pa por a bit nan. Dus nan ta e kampion mundial den spin ku ta algu hopi popular ku nan ta bezig kuné na Afrika i tambe otro partinan di mundu tambe ta lantando kabes hopi ku nan ta usando e BMW tradishonal model bieu, 88 te 90 mas o menos. Nan ta modifiká e motornan ku esei nan prepará nan spesialmente pa spin. Anto eseinan nan ta hasi diferente kenshi ku nan, diferente triki ku nan. Huntu ku nan nan tin un team hopi grandi. Yen gai loko manera mi tin ku bisa pasobra nan ta bula dentro di un outo, sali di sunroof, un ta sali di baul, un ta kore riba e hood, kore riba dak. Dus e ta un lokura total. Nan ta e kampion mundial manera mi a menshoná kaba. Nos tin mas ku un aña kaba bringando pa por a haña nan, pasobra bo mester sa, nan ta e best of the best, dus bo ta maginá bo ku nan schedule ta full di book, full tight, anto p'esei nos mester a eigenlijk kambia e fecha un bia mas atrobe pa nos por a haña nan ègt e temporada aki pa nos por haña tur dos fecha pa por a pone e gainan aki. I nan ta biniendo, manera John a bisa tambe ku Lady Lames òf Lamis, no sa precies kon spreken uit, ku ta un mucha muhé di 22 òf 23 aña si mi no ta erá, ku tambe ta pertenesé na e team di Catra, ku tambe ta hasi stunt ku BMW ku eseinan. Dus e ta bai ta un show hopi tremendo, e gainan tin un show hopi heavy hinká den otro, nos ta bai tras sierto opstákulonan kaminda nan ta bai buta fever reverse auto den dje, tin sierto konan ku nan ta bai pasa rònt di dje, dus e ta un show kompleto. I ora nos bolbe televidente den nos sekshon internashonal mas migrante ta rumbo pa Merka. Texas a deklará estado di emergensia debí na e tantísimo migrantenan ku kier krusa e frontera. Ademas RCA ta presentá su uniform nobo na prensa, komo tambe ta preparando pa selebrá e di 90 aniversario. Nos ta bèk mesora. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin, por ehèmpel, un portal online kaminda bo por maneha bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Appel, appel, appel cora, esta dushi mes bota. Ok, drie, twee, een, clear! Bo voz ta konta pa nos. Like nos, follow nos i komentá riba nos paginan di social media. Asina bo lo ta parti di un komunidat vibrante. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rond mundo. En todo caso, mi no kier tin preocupacion pa mañan y sigur no preocupacion financiero. Mi ta contento cu APFA ta percura pa mi pensioen. Despues cu mi baha cu pensioen, mi lo kier cuminsa algo di mi mes, mi propio negoshi. Algo cu accesorio, joya y mi inspiracion artistico. Mi ta entusiasmá pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Hey! Abo ta kla pa un otro temporada di Anything Goes anto di un bachi Completamente nobo, hunto nos ta bay hari, goza y disfruta di un otro temporada di Anything Goes asina ta, forma bo grupito di famia, forma bo grupito di amigo, prepara bo popcorn, prepara bo snacks, prepara bo bebida y sintonisa Anything Goes ariba e proximo fechanan cuminsando djabierna awo ocho di september, sigui pa djabierna diescinco y tambe bintidos di september y pa nos culmina e temporada di Anything Goes ariba djabierna Seis di òktober, atraves di Telearuba pa nuebor di anochi. Ami ta warda bo, mi ta spera ku bo t'ei. Anything Goes, otro temporada. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Team RCA ta preparando pa celebra nan di 90 aniversario. En conexion cu esaki a lansa pa loke ta e plannan pa e directiva di RCA, como tambe a presenta nan uniform p'e temporada nobo di futbol. Awe eigenlijk nos ta nos ta introduci nos team oficial pa e campeonato nobo. Banda di esey tambe eigenlijk nos ta inicia nos celebracion di 90 aña. Otro aña nos ta cumpli 90 aña. Si bo sa wak tambe awe nochi nos ta introduci nos uniformnan nobo cu tambe tin un ta un limited edition y riba dje n'e pecho bo ta wak di bia tambe e fecha di Nos ku dia nos ora fundá i ku e otro aña nos ta hasi 90 aña. Dus e ta ègt un limited edition i e uniforme aki ta bai di nos U5 te ku nos hoofdklas. Dus bo ta bai wak den tur kategoria riba tur vèlt di Aruba. Basically nos staf di aña pasá a keda basically full intakto. Nos tin eigenlijk dor ku nos mes a wòrdu postulá un biaha mas komo bestuur member luna pasá. Pero awor nos ta bai hasi un trayectoria di tres aña door di nos a update nos statuut. Bo mester nos hopi di clubnan na Aruba statuutnan ta hopi bieu y nos mester echt hiba nos statuut na e momentonan aki y nos ripara cu pa un bestuur por cumpli y hasi plannan great pa un club bo mester sinta mas largo. Y esey aki nos a e sosten di nos miembronan cu nos a worde reeligi luna pasa cu awor nos tin un trayecto di tres aña. Y hunto cu e tres aña aki nos a mara nos staff tambe, pasobra nos tin un plan, un plan pa aki tres aña nos hiba e futbol, no solamente e futbol, sorry, pero tambe e club na un proximo nivel, cu entre otro renovacionnan, upgrade e club, mehora nos futbolistanan. Dus tur eseinan ta parti di un plan integral mas grandi. Nos tin nos necesidadnan, mi ta kere e necesidad, necesidad mas grandi cu tur hende ta pidi p'e ta e veld di yerba, no, di turf, cu tur, eigenlijk tur hende kier. E ta jammer ku si bo wak e otro islan ban di nos ya ku hopi club tin esaki kaba. Pero ya nos tin speransa ku na Aruba tambe clubnan lo haya e sosten den futuro ku nos tambe por tin mas veld ya por ta di turf of di yerba artificial ku ta krea tambe mas e animo pa bin hunga futbol. Tin e aña aki tambe compromisonan afo dor ku nos sali kampeon aña pasa. Dus nos tin Proyectonan grandi na caminda, nos tin back to back den otro divisionnan cu tambe nos ke bay completa y coy otro titulonan. Nos tin nos damanas tambe, damasnan tambe cu a sali campeon aña pasa y esey tambe nos ke bay retene. Dus mi ta kere e motivacion di tur e hende den club mes ta hopi grandi. Nos di directiva tambe ta hopi anima pa e aña cu nos dilanti y ya, awo ta eigenlijk con cera cabes y mi ta bisa muchanan, bo sa. Bo mester kere den bo mes. Si bo kere den bo mes, bo ta logra e metanan. I mi ta kere nos tur tin e pensamentu ei i huntu nos ta yega unda nos ke yega. Mi kier agradesí nos sponsorsnan, tur tur sponsors ku ta kere den nos, kere den RCA. Esnan ku a bira sponsor i nan por tambe manda nos un mail i nos por kontak nan tambe. Mi kier agradeci mi coleganan di bestuur, mi ta kere sin nan nos no ta, mi no ta of nos no ta unda nos ta. Mi kier agradeci tur e miembronan tambe di nan confiansa y boso mes como prensa cu semper ta ta support e sport y trece e, ja eigenlijk tur sport eyfonan. Y den nos segmento internacional, frontera entre Mexico y Merca tin un atraccion nobo pa wak, esta un pida di muraya di Berlin, un reflexion pa locual a pasa den pasado. Ademas, den un dia mas di 2000 migrante a cruza e frontera Mexico-Texas. E cifra aki ta representa un tercera parti di e cantidad di persona cu ta cruza e frontera den un luna. E reunionnan di alto nivel ta continua na e Asamblea General di Nacionnan Uni. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Mide casi 4 metros de altura, pesa cerca de 3 toneladas y empieza a llamar la atención de quienes visitan el extremo oeste de la frontera entre México y Estados Unidos. Está impresionante, si es que es real. Es un fragmento del muro de Berlín colocado en el Parque Internacional de la Amistad, junto a la cerca fronteriza en Tijuana. La organización Muro contra los Muros lo donó a esta ciudad años después de que intentaran regalarlo al gobierno de Donald Trump al cumplirse tres décadas de la demolición de la barda que dividió a Alemania del Este de la Alemania Occidental. Y recordándole al presidente Trump de la promesa estadounidense que se hizo en ese entonces de construir un mundo sin muros. Nuestro regalo fue rechazado. Ahora pretende promover el ideal de un mundo distinto. Paradójicamente colocaron este pedazo del muro de Berlín justo cuando el gobierno norteamericano está reemplazando la cerca fronteriza por una mucho más alta. El aspirante a la presidencia de México que apoyó traerlo al país cuando fue secretario de Relaciones Exteriores fue uno de los invitados a su develación. Lo que hay que hacer es tirar los muros, no construir nuevos. Estados Unidos siempre defendió eso. Entonces, ¿por qué una cosa en Alemania y otra cosa en México? La nueva cerca dificultará las reuniones familiares y de amigos que aquí se han celebrado durante décadas. La ciudad fronteriza Eagle Pass está nuevamente en el tapete. En los meses recientes lo ha sido por la disputa sobre las boyas en el Río Grande para disuadir la migración ilegal. Y ahora, en apenas una noche, cruzó un tercio de todos los migrantes que por allí cruzaron la frontera de manera irregular durante el mes de julio según confirmó el Departamento de Seguridad Pública de Texas y evidencia un video publicado en las redes sociales por un reportero de Fox News. El Departamento de Seguridad Pública de Texas sorprendió múltiples grandes grupos de inmigrantes ilegales que cruzaron el Río Grande entre puertos de entrada y atravesaron el alambre de concertina en Shelby Park en Eagle Pass. En total, aproximadamente 2.000 inmigrantes ilegales fueron detenidos y procesados por la patrulla fronteriza de Estados Unidos. Cabe destacar que no todos los que intentan cruzar lo logran o son procesados. La organización Texans for Strong Borders pide más acciones y califica de insuficiente el trabajo del gobernador Greg Abbott, mientras que otras organizaciones señalan que la percepción de las fronteras abiertas promueve la crisis. Si usted cruza la frontera ilegalmente o es un ciudadano extranjero que quiere ingresar a Estados Unidos, casi tiene una garantía del 100% de que ingresará al país por esa frontera, lo dejarán entrar. Mientras sigue en aumento el número de cruces irregulares, el gobierno federal insiste en las políticas que prohíben solicitar asilo después de un cruce ilegal o sin haberlo hecho antes en un país seguro previo a su llegada a Estados Unidos. Con llamados para reformar los sistemas financieros globales, así como ayuda para naciones en desarrollo y acabar con el impacto del cambio climático de una manera común, se han escuchado los discursos de la mayoría de los líderes que se han presentado en la Asamblea General de las Naciones Unidas en esta semana de reuniones de alto nivel. Durante esta jornada se han llevado a cabo varios encuentros importantes que tocan el tema de la igualdad de las mujeres, el desarrollo de nuevas estrategias para enfrentar los retos de salud, así como se habló acerca de cómo se va a trabajar con los nuevos encuentros del futuro. Mientras tanto, avanza la segunda jornada de reunión en el Consejo de Seguridad para tocar el tema de Ucrania, donde varios países insisten en la necesidad de que se reforme esta organización y que puedan cumplir de esta forma con los principios fundamentales de paz y seguridad, debido a que existe este poder de veto de los cinco países permanentes, Francia, Estados Unidos, Rusia, China e Inglaterra. Mientras tanto, Se han dado ataques en territorio ucraniano. Varios misiles fueron lanzados por parte de Rusia en un ataque simultáneo en seis ciudades ucranianas donde se ha destruido infraestructura y también se ha amenazado a la población civil. Esto se dio justo cuando el presidente ucraniano se encontraba aquí en Naciones Unidas dirigiéndose a los miembros del Consejo de Seguridad. Hoy se encuentra en la capital de los Estados Unidos reuniéndose con el Congreso y el presidente Joe Biden que culminó su visita este miércoles. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Naciones Unidas para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te un otro biaha.